أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Toudabor, bann frer, bann ser, touzour nou oblize remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li pe gard nou vivan. E se zis so faver lor nou, kan nou pe et vivan, savedir nou kapav fer istighfar, nou kapav fer tawba, nou kapav retourn ver Allah, nou kapav lir 100 fwa Subhanallah, ki pran pa mem mwins ki 2 ou 3 minit. Nou kapav lir Subhanallahi wa bihamdihi 100 fwa, li kapav pran selman 2, 3 minit. Nou kapav lir 100 fwa La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. E shaytan pou res lwin avek nou. Bann mashayikh, bann kibar ki ena dan nou lepok, bann oulama ki ena dan nou lepok, kouma ki finn viv dan nou lepok, dizon dan Larabi, Sheikh bin Baz, rahmatullah alayh, oubien Sheikh Uthaymin, oubien Sheikh Jibrin, sa dan Larabi, oubien Sheikh Said dan Marok, mo pe koz dan nou lepok, bannla dir ki zot pa kapav panse, zot pa kapav panse, sirtou Sheikh Said, li dir ki li pa kapav panse ki enn mousalman, li pa lir 100 fwa La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, toulezour. Li dir pa kapav panse. Li dir parski Allah subhanahu wa ta'ala, atraver nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou ki selwi ki lir sa, li gagn proteksion kont shaytan ziska lapremidi. E si lapremidi li lir li, li gagn proteksion ziska gramatin. E ki pri nou kapav peye? Mo pe poz kestion, enn refleksion, mo abitie dir zot bann refleksion. Ki pri nou kapav peye larzan ki nou ena pou ki Allah protez nou kont shaytan? Nou pou peye. Kapav peye. Esey imazine ki azordi nou dan dunia la, Iblis inn port viktwar lor Adam alayhis salam dan Jannat. Dan Jannat, inn port viktwar lor li. E sa, bon, an detay, mo deza dir, mo fini explik sa an detay kan nou ti explik shaytan dan sa listwar, dan sa explikasion de parkour insan. Mo explik an detay kouma Allah, ki dialog finn ena ant Allah subhanahu wa ta'ala, kan linn donn lord bann malaika pou fer sijda, e bann malaika inn fer sijda, e Iblis inn refize. Nou explik sa an detay. La, pou sa premie refleksion de nou leson, eski si met enn pri, ki pri ou pou peye pou gagn proteksion Allah kont shaytan? Nou pou kapav peye? Parski selwi ki Allah inn protez li kont shaytan, savedir, sa dimoun la, li sou proteksion Allah subhanahu wa ta'ala, pou li pa fer dezobeisans Allah. Ki pri sa? E pourtan, ena plizier bann mwayin ki finn ansegne par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sunna, kot nou gagn proteksion kont shaytan. Parmi ladan, se lir 100 fwa لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Le matin e dan lapremidi, lir 100 fwa, savedir sa dimoun la 24 er, li gagn proteksion kont shaitan avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah protez li kont shaitan. Bon, definitivman, le pouvwar, sa pouvwar de sa 100 fwa la, li pou depann lor nou prezans despri ek diker kan nou lir li. Si enn dimoun, inn alim so, li pe lir لا إله إلا الله وحده لا شريك له, so portab alim touzour, li pe gete lor Facebook, inn ariv touzour, li pe get informasion, li pe get lagazet, li pe manz touzour. Alor, li pa sa ki vedir lir 100 fwa, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Sa nou konpran tre kler. Samem ki Ibn al-Qayyim, dan At-Tib an-Nabawi, ki li dir, rahmatullah alayh, li dir kan pe dir lir soura set fwa, soura Fatiha, ou gagn gerizon kont tou kalite maladi. Li dir, depan ki lafors de iman ou mete dan soura Fatiha la kan ou lir. Ki kantite yakin ou ena dan soura Fatiha e ki kantite ki ou garanti ki Allah subhanahu wa ta'ala inn ansegn nou ki lir set fwa soura Fatiha. Kouma Ibn Abbas dir, de bann ane, linn res san malad, pou li lir set fwa soura Fatiha. Enn lexanp, mo pe donn enn lexanp la. Li depan kouma nou lir li e ki nou mete, kantite lafors nou mete dan lektir la. Lektir la, li travay li. Lektir la dan sunna, li mem travay lor sef enn tribi ki non mizilman, kan li gagn pike avek serpan. Bon, alor, la nou pe koz gagn proteksion Allah kont shaitan. Alor, ena boukou mwayin, parmi bann mwayin pou gagn sa proteksion la, gete kouma li fasil, li pou pran 15 minit apepre, li kapav pran 10 minit, kot nou lir li avek konsians, nou asize dan masjid, lakaz, gete kot nou pou asize, nou asize, nou lir 100 fwa لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. E sa, ena ankor lezot benefis ki mansione dan sa hadith la, me la, pou mwa, seki ti inportan pou nou dir, bann frer, bann ser, se gagn proteksion Allah kont shaitan. Montre sa nou madam, montre sa nou zanfan, montre sa nou ser, montre nou mama, nou papa, sa hadith la, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou kouma nou gagn proteksion kont shaitan. Mo panse, se enn hadith ki enorm, me li depan lor ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si li anvi pran oubien non. Bon. Dan leson presedan, nou finn explik kifer Allah inn kre nou. Sa nou finn explike. Sa tou dimoun inn konpran. Zis mo fer zot esey imazine ki وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah pa finn kre nou, exsepte, ek jinn, exsepte pou etablir ibadat pou Allah. Sa exsepte etablir ibadat pou Allah la, vedir exsepte pou met an pratik لا إله إلا الله. Exsepte pou met an pratik لا إله إلا الله. Sa se rezon nou lexistans. Mo bann frer, mo bann ser, rezon ki Allah inn met nou dan dounia, se pou met an pratik لا إله إلا الله. Savedir, enn dimoun, li pa gagn drwa sakrifie nanye o detriman de sa lobzektif la. Mo donn zot lexanp, al Rozil, fer lamwatie sime, retourne semenn pase. E mo abitie donn sa lexanp la. Parski si arive, pou ninport ki rezon, nou rat rezon nou lexistans, savedir nou fail, nou fail lexame. Aster imazine, pou realiz rezon sa lexistans la, savedir, pou realiz لا إله إلا الله dan nou lavi, rezon ki Allah inn met nou, dan Koran, ena dimoun inn donn so lavi. Dan Koran, ena dimoun inn lager ek so paran. Dan Koran, ena dimoun inn obeir so paran. Dan Koran, ena dimoun inn kit so lakaz. Dan Koran, ena dimoun inn fer hijrat. Dan Koran, ena dimoun inn kit lakaz, later. Dan Koran, ena dimoun inn donn tou seki li posede. Dan Koran, Ashabul Ukhdud, sa zenn garson la, linn aksepte et tue pou realiz لا إله إلا الله. Alor, tou sa bann kiksoz ki ena dan Koran la, pe montre nou bann lexanp de bann sakrifis ki insan fer. Pou ki zafer? Pou ki zafer li fer sakrifis? Pou ki zafer? Fer sakrifis pou ki zafer? Realiz sa rezon ki Allah inn met nou lor later. Bann frer, esey konpran, sa kiksoz la, si dan Jumma nou kapav fer bann frer konpran li, poz kestion enn par enn, enn par enn. Zot pe konpran la, rezon ki Allah inn met twa lor later, to pa gagn drwa ena okenn deviasion dan to lavi ki fer twa rat sa rezon la. Sinon, tou kiksoz fayir. Tou kiksoz vinn void, tou kiksoz vinn anile. Lerla mem ki Allah subhanahu wa ta'ala, bon, mo pe donn zot dan bann mo kreol fasil, Tou sa bann fraz ki mo pe prononse la, ena so ayat Koran ki montre sa. Ena so hadith ki montre sa. Ki Allah inn met nou lor later pou enn rezon. E nanye, tou kiksoz ki, mo dir li pli fasil aster. Tou kiksoz ki pou vinn enn baryer pou anpes nou, li haram dan nou din. Lalkol, kifer lalkol pa gagn drwa bwar? Kifer? Hein? Parski enn dimoun perdi so rezon. Me kan li perdi so rezon, lerla, savedir, sa insan la, kouma li pou realiz so lobzektif? Shirk, pa gagn drwa asosie enn lot apart Allah. Parski dan realiz rezon nou, kifer nou dan dunia, mo aret dir realiz rezon lexistans, atansion, sa osi pa konpran. Nou fer li vinn pli fasil. Kifer mo dan dunia, mo bizin viv pou la ilaha illallah, savedir ninport ki kiksoz. Ladrog, lalkol, zina, ninport ki kiksoz ki anpes mwa reisi dan sa mision ki Allah inn donn mwa dan dunia la, sa kiksoz la dan din li haram. Tou. Asize, reflesi enn par enn bann kiksoz haram ou pou trouve, parski li anpes ou al ver sa mision ki Allah inn fer ou lor later. E deziem inportans de sa explikasion la, se sakrifis ki bizin fer pou realiz sa. Get mo met li dan dunia la, mo sanz sa mision ki Allah inn done la. Mo met nou, nou mision, nou, nou mision. Mwa, mo mision, mwa, mo papa, enn lexanp, mo pe dir, mo papa ti res dan lakaz lapay, dan lakaz tol. Mwa, mo mision, mwa, mo bizin aranz enn lakaz, trwa lasam, kouma ena dan sunna, savedir enn lasam pou mwa, enn lasam pou bann zanfan, enn lasam pou bann invite. Sa mo lobzektif sa. Sa mo mision dan dunia, mwa. Pou mo donn sa mo bann zanfan, sa mo mision. Right la? Be lerla, eski ou pou aksepte enn rezon, oubien enn kikenn, oubien enn zafer ki anpes ou realiz sa, ou pa pou aksepte? Si fale ou travay 24 lor 24, si fale ou met ou madam travay, si fale ou met ou tifi travay, si fale ou travay gramatin tanto, me selman pourvi ou realiz sa mision de aranz sa lakaz la, sa pou dunia. Aster pou realiz sa mision ki Allah inn donn nou dan nou lavi, kifer li inn avoy nou dan dunia, nou napa gagn drwa sakrifie nanye ki fer nou rat sa mision la, so realizasion dan dunia. Kler? Yer, si mo pa kone, letan mo pe get video, mo pa'nn reisi gete ki dat sa, mo pa kone si Sheikh Pierre Ba yer ki linn fer sa leson oubien avantier, lor pa bizin swiv avegleman. Parski swiv avegleman, li pou fer ou rat ou lobzektif. Alor pa gagn drwa. Ou trouve? Pran lennmi Allah kom alie, li pou fer ou rat ou lobzektif. Parski lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, se bann alie de Shaytan. Dan soura Araf dir, "Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun." Allah pe dir, nou finn fer bann shaytan vinn doner de viktwar, nasr, vinn alie de bann shaytan, bann lennmi Allah, alie de bann shaytan, shaytan alie de lennmi Allah. Kan nou, mousalman, nou pou adopte lezennmi kom alie, ninport ki ler, savedir shaytan, ou'nn fini rant dan sa klib de shaytan la, ler li anvi, li fer seki li oule avek ou. Alor, Allah pa oule ki ou perdi ou mision dan dunia, li met enn lalwa, li dir ou pa pran zot kom lennmi. La taqrabu zina. Pa rapros avek zina. Parski zina, li pou fer twa rat to lobzektif. Alor, tou kiksoz ki fer twa rat lobzektif, dan din pa gagn drwa. E pou fer sakrifis, ena tou kalite sakrifis dan lexanp, dan Koran ek dan Sunna, ki dan Koran inn done e dan Sunna bann sahaba inn fer pou ki reisi sa mision ki apel etablir ibadat zis pou Allah dan dunia. Mo terminn sa ti introdiksion la par enn ayat Koran ki zot tou kone. Allah dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Qul innani hadani Rabbi ila siratin mustaqim, dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa, wa ma kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Mo dimann zot enn kestion, enn dimoun explik mwa enn kou. Inn dir nou namaz pou Allah, nou konpran sa bout la. Dir nou, nou sakrifis pou Allah, nou konpran. Sakrifis, se nou zaba ki nou fer pou kourbani oubien pou hajj, oubien ena riwayat, ena tafsir, nou oumra oubien nou hajj, li pou Allah. Me wa mahyaya pou Allah, kouma li la? Kouma realiz sa? Ki wa mahyaya wa mamati, mo lavi ek mo lamor, li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Explik mwa sa. Enn frer, ninport kisannla gagn drwa dibout la, nek dir mwa, be kouma pou fer sa? Me letan dimoun la pe travay, li pe kokin Allah, so lavi pou Allah. Hein? Letan madam la pe sorti, li pa pe oule mem aksepte. Les li pa pe obeir, non. Obeir vinn an deziem letap. Omoman enn ser, enn mama, enn tifi, hein? Enn madam, omoman li konpran antan ki enn madam, ki bann lord ki Allah inn donn li antan ki twa, twa enn madam, twa, kan li konpran sa, mem li pa ankor inplimant sa, li pa ankor met an pratik, li aksepte sa, li fer enn gran, gran, gran lavans dan so lavi. Me li pe mem refize pou aksepte sa lord Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Me lerla, kouma sa madam la, ou sa ser la, oubien sa tifi la, oubien sa mama la, li pou realiz rezon so lexistans dan dunia? Kouma li pou realiz sa? Zot trouve? Lerla, kouma li pou vinn ki so lavi pou Allah, so lamor pou Allah? Kouma pou vinn sa? Kouma pou vinn nou lavi? Ale, mo'nn al aste enn loto. Mo'nn pran kas, mo'nn al aste enn loto. Kouma mo'nn aste loto, li pou vinn pou Allah? Kouma pou fer sa? Kapav fer sa ou sa pa kapav fer? Ki zot dir? Parski aste loto, so houkoum dan din, se permisib. Aste loto, nou ena sink houkoum dan din. Faraz, haram, sunnat, makrouh, apre ena mubah, vedir permisib. Aste loto ki ete? Li permisib, me li pa pou Allah kan li permisib. Kouma li vinn pou Allah? Kouma? Omoman letan mo al aste loto, mo dir, "Oh Allah, Allah inn donn mwa larzan ki halal, mo pe aste enn loto pou mo al rod rizk halal." Ki arive la? Pou mo al pran konesans din, pou mo fer silatur rahim, mo al vizit mo bann fami de pros ki ena relasion avek nou, mo al vizit bann dimoun malad, mo al dan mayet. Eski la, aste loto la inn vinn ibadat oubien pa'nn vinn ibadat? Me kan sa dimoun la, so lavi mem an antie zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, be tou seki li fer bon, li vinn pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, osi lontan li aprouve par Koran ek dan Sunna. E si li bann aksion ki tom dan sa daira, dan group de permisib, bann aksion permisib, manze, enn dimoun li manze, li gagn rekonpans. Ou sa, kan li pe manze avek lintansion ki sa manze la pou gard li bien, sa manze la pou donn li kouraz pou fer ibadat, sa manze la pou donn li kouraz pou travay halal, lerla sa manze la vinn ibadat pou li. Ena oulama dan nou lepok, bann zelev ki res avek zot gramatin tanto, bann la dir ki, mo pa pou donn non, bann la dir koumsa ki zame zot trouv sa alim la met enn bouse manze dan so labous, exsepte ki li fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Ki valer sa manze la pou ena dan so lekor? Li parey kouma nou pe manze, ok, normal koumsa, nou pe apresie, ou sa pe fer zikrullah, pe manz touzour, sa manze la halal, sa manze la nou pa pe egzazere, sa manze la pena ditor ladan, ditor, be lerla sa pou parey avek enn lot dimoun pe asize pe manze, nek pe manze, kouma fini manze, lav lame, pe get foutbol touzour, pe koz foutbol touzour, pe koz, li pou parey? Mo pe dimann zot enn kestion la, eski sa de manze la, li pou parey? Me enn fwa ki sa dimoun la so mindset, ki sa disan ki ankor pe bouze dan mo lekor, sa rouh ki ankor pe bouze dan mo lekor, sa nafs ki ankor pe respire dan mo lekor, li bizin zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Ou kone ki lavantaz ena ladan, pli gran lavantaz, kan ou pou rat sime, ou nafs ek ou leker ek ou rouh pou dir ou to pe dezobeir Allah, to pe sorti andeor sime, parski li fini gagn sa informasion ki mo bizin viv pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan to pe kokin to travayer, to pe viv pou Allah? Kan to pe sorti, to pe al dan plas ki haram, to pe viv pou Allah? Kan to pe sorti, to pe al ver enn pese, to pe viv pou Allah? To pou fini kone ki non. E kan to fini kone ki to bizin fer, to fer tawba, to retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Mo espere ki sa lobzektif li kler. Answit, kouma zot kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway enn gid pou nou, pa vre? Sa nou gid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dir zot enn zafer. Li vreman difisil, zour Qiyama, nou pa koz tou dimoun, nou koz ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou al diskite divan Allah. Bien difisil sa. Nou pa pou kapav. Mo pou explik zot enn mirak ki Allah inn mete dan nou lekor, enn mirak. Deza, nou'nn aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li'nn kre nou fitrat, nou linstin imin, li'nn kre li ki li yamil, vedir li pans ver ibadat pou Allah. Allah inn fini met sa dan li. Aster nou, nou pran li, nou al met li dan dezobeisans, kisannla ki responsab? Enn loto, me enn loto Mercedes sa. Kot bizin roule? Lor sime. Si mo al roul li dan lamer, kisannla ki responsab? Sa mwa mo responsab. Me loto la, kan ou pou met li lor sime nef, savedir la, li pou donn so maximum output ek servis ki bizin avek sa loto la. Sa insan la, li, kan Linn kre li, linn fini met so lobzektif e linn fini inklir dan so fitrat, dan so linstin, enn linstin ki vers ver ibadat pou Allah e rekonet Allah kom ibadat. Linn fini donn li sa fasilite la. Se so lanvironnman ki'nn divert li. Mo'nn fini explike semenn pase sa. Right la. Anplis de sa, sak parti lekor ki ena dan nou, ki vizib oubien invizib, Allah inn donn bann regleman, bann regleman pou fer sa parti lekor ki ena dan nou lekor, ki vizib, invizib, amenn nou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, ena lizie, ena regleman pou lizie. Ena lame, ena regleman pou lame. Pa tap dan figir. Par exanp, pa tap dan figir, pa pran kiksoz ki pa pou twa. Lame ki anwo, li pli bon ki lame ki anba. Sa se bann regleman konsernan ki kiksoz? Lame, lizie, ena regleman. Vant, ena regleman. Nou parti prive, ena regleman. Tou bann parti lekor, ena regleman. Nou servo, ena regleman. Wi, lintansion, konpreansion, konesans. Ki kalite konesans, ki kalite, tousala se bann regleman de bann parti lekor ki nou ena. Konpran bien, dakor la? Allah inn met bann sistem dan nou lekor, kot si nou nek tous li, li pou reazir. Parmi sa bann sistem la, Allah inn met enn sistem dan lekor insan, ki kan li kontan enn kiksoz, ki li fer? Hein? Kan li kontan enn kiksoz, ki li pou fer? Li pou swiv li. Sa se enn kalite. Savedir, si ou kontan foutboler, ou pou swiv foutboler, ou kontan foutbol, ou swiv foutbol. Mo pe koz enn lamour la, mo pa pe koz, koumadir, enn dimoun, parfwa li pe get informasion, li trouv enn bout foutbol, bon, li gete. Nou pe dir bann asike foutbol la, asik. Bann ki pa kapav reste, savedir 1 er dimatin, 2 er dimatin, 3 er dimatin, mem ena pou al travay 7 er, si fale, rat fajar, met revey sone 7 er mwin 15 pou li al travay. Li bizin get tou. Ekout bien la. Be sa dimoun la, li pe al ver so semin de realiz so mision lor later? Hein? Non. Bon. Enn dimoun li kontan kriket. Enn lot dimoun li kontan naze. Enn lot dimoun li kontan horse racing. Enn lot dimoun li kontan car racing. Tousala se bann ki, enn dimoun kontan tir kout lark, enn dimoun kontan mont seval, enn dimoun kontan, kontan, kontan. Tou sa bann kiksoz la, kan nou kontan, kan nou vinn kontan, rapel kontan, ki pou arive nou lekor, ki li pou fer? Ki li pou fer? Li pou reazir pou realiz sa kontan la, so bann requirement. Ki li pe dimande sa kontan la? Dimoun la, li pou fer. Lerla mem ki ou trouv ena dimoun, li kontan enn akter, li tay seve kouma akter la, li get tou fim sa akter la, li kone kan sa akter la ne, li kone kan li mor, li kone kan li marye, li kone konbien zanfan li ena, konbien lakaz li ena. Bann dimoun ki kontan bann kiksoz, se dan sa fason la ki zot montre zot lamour pou sa kiksoz la. Zot kone ki mo pou donn zot enn ti zafer, sa mekanism de swiv seki nou kontan, li existe dan lekor tou dimoun. Selman Allah inn donn nou lespri. Ki pou fer? Dir mwa ki pou fer? Mo pe dir relatively tou sa kontan la la. Inn donn nou lespri, ki pou fer? Hein? Pou nou kontan seki bizin kontan. Omoman nou kontan seki bizin kontan, ki pou arive? Kan so lespri, li kone mo bizin kontan Allah plis ki tou kiksoz. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Bann ki ena iman, zot lamour pou Allah, li dir, li sever, li bien fonde. Me enn fwa ki dimoun ki so lamour fonde pou Allah dan so leker, ki pou ariv so lekor? Kouma li pou reazir? Dapre requirement, dapre seki sa leker la dimande, seki sa lamour la dimande. Savedir, pena mem pou kontrol lekor. Enn fwa ki nou kontan Allah plis ki tou kiksoz, nou lekor pou prouv sa lamour la. Right la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li vinn model parfe pou nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta an akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Zot pa pou gagn, zot iman pa pou konplete, vedir, osi lontan ki zot pa kontan mwa, plis ki zot mama, zot papa e tou dimoun. Enn fwa ki sa mousalman inn kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e sa inn rant dan so leker, ki pou ariv so lekor? Ki pou arive? Li pou reazir dapre sa lamour la. Sa lamour la pou diriz reaksion sa dimoun la. Me sa, se enn mekanism ki Allah inn fini mete, sinpleman nou, nou ena pou vinn, pou fer sa leker la kontan seki bizin kontan, seki Allah inn fer kontan. Allah inn fer kontan, "Inna Allaha yuhibbul muttaqin", nou kontan bann muttaqin. Allah kontan, "Inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa." Allah li kontan seki Allah kontan, nou kontan, seki Allah pa kontan, nou pa kontan. Enn fwa ki sa dimoun la inn realiz sa, sa dimoun la li pe al ver bon semin avek sa kalite ki Allah inn mete dan nou, se lamour. Kan nou kontan selwi ki nou kontan, nou lekor, kan nou kontan seki bizin kontan, nou lekor pou swiv sa kiksoz ki nou kontan la. Se pou sa ki lamour pou Allah, se enn ibadat, e nou pa gagn drwa asosie personn dan lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Allah inn fini mete dan nou sa. Aster gete kouma nou pou servi li. Parey kouma Allah inn fini donn nou lizie, gete kouma nou pou gete, ki nou pou gete. Allah inn donn nou lame, gete ki nou pou fer ek nou lame. Allah inn donn nou lipie, gete ki nou pou fer avek nou lipie. Allah li pa vinn, Allah pa fer nou dir enn koze ki pa bon. La, mo pe ekout enn explikasion an se moman, sertenn plas, kot, kouma dir, pe fer krwar ki Allah inn fer mwa dir sa. Be seki pe dir la pa bon, Allah fer mwa dir kiksoz pa bon. Non. Allah, par so permision, Allah li les enn dimoun fer seki li oule, me Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Allah pa vinn fer mwa dir, fek mwa dir mo pe lager ek mo mama. Allah inn fer mwa lager ek mo mama? Non. Allah inn donn mwa pouvwar koze e Allah ena kontrol lor mwa. Allah kapav fer mwa vinn mie anplas, me Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li pa vini, li met parol dan mo labous, li dir mwa dir sa. Non. Sa se nou, nou swazir ki nou pou fer avek sa kapasite de parle la. Kouma mo pou servi sa kapasite ki Allah inn donn mwa de parle? Mo kapav parl kiksoz ki bon, mo kapav parl kiksoz ki pa bon, mo kapav parl kiksoz ki vre, mo kapav parl kiksoz ki pa vre. Kler la? Alor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li'nn fini donn nou tou sa bann fasilite la, e se a nou de servi nou lintelizans avek nou free will, ki nou pou fer avek sa bann kiksoz ki Allah inn donn nou la, avek sa lamour, sa mekanism ki kan nou kontan kiksoz, nou swiv li, aster li depann lor nou, ki nou le kontan, e kan nou pou kontan sa, nou pou swiv sa. Ou trouv enn dimoun minwi, li kapav sorti dan so lakaz, li pa gagn fre, li pa trouv li bizin real abiye, li rant dan so loto, li vwayaze, li al ver enn kiksoz ki li kontan, minwi, 1 er dimatin tou. Lot kote, ou trouv enn moumin, li malad, li pa pe kapav, pe fer fre, me vi ki so lamour pou Allah for, azan done, gramatin fajar, li fer delo fre, li pe vinn masjid. Sakenn pe servi sa kiksoz ki li kontan, ki li'nn kontan, e kan nou pou kontan Allah subhanahu wa ta'ala, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou kontan pou al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, nou lekor, li pou reazir dapre seki nou kontan, e sa, li enn kiksoz ki Allah inn fini mete dan insan. Sa kler? Alor, inn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom nou model. E sa model la, inn fer so lamour vinn obligatwar lor nou. Pena okenn mousalman ki pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn ekout bann explikasion de bann gran, gran savan, de bann jamaat ki vinn lor mimbar, li met kouler oranz, li met kouler ver, li met kouler nwar, li met kouler blan, bel boukou linz lor li, li pe fer lamas mizilman krwar ki ena enn sertenn group dimoun ki sorti Larabi, oubien ki sorti Lezip, oubien ki sorti dan bann liniversite arab, ki bann la pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn pir latak fos ki sa dimoun la pe fer. Bann dimoun ki pe ekoute bizin anpes sa kalite explikasion ki pe dir ki ena mousalman pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li kapav posib enn mousalman pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kouma li kapav posib sa? Pa existe enn jamaat ki pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Parski si nou pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou iman batil, nou iman rezete. Kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li form parti dan nou iman, pou ki nou iman res vre e li res vivan. Alor, Allah inn fer lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam obligatwar. Ekout sa. Enn fwa ki nou pou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma bizin kontan, kouma bizin kontan, kouma sahaba inn kontan. Pa kouma nou, nou oule kontan, parski kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn ibadat. Parey kouma kontan Allah subhanahu wa ta'ala, se enn ibadat. Lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn ibadat. Nou oblize kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aster kouma pou fer sa ibadat ki apel lamour pou Allah? Enn dimoun dir, mo anvi, mo kontan Allah, mo pou pran enn kouto, mo pou ekrir nom Allah lor mo lame. Li bon, ha? Mo kontan Allah. Lerla mo pou ekrir Allah lor mo lekor partou avek plim. Ousa avek, kouma apele? Ki zot fer? Tatouaz oubien avek kouto. Pou montre plis ankor, mo ekrir li avek kouto. Lerla ki arive? Sa apel sa lamour pou Allah? Non. Savedir lamour pou Allah, se enn ibadat ki batina, ki invizib. Me kouma pou kontan Allah subhanahu wa ta'ala, inn explike dan Koran ek dan Sunna de Habib sallallahu alayhi wa sallam, e bann sahaba inn donn nou lexanp, e bann anbiya alayhimus salam, nou bann model, inn montre nou kouma kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Aster kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi enn ibadat ki Allah kontan, nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kouma pou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dapre nou? Sakenn dapre li, li al kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien nou bizin gete bann sahaba, kouma Koran ek Sunna inn aprouv zot lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Eski sa kler? Bon, answit, nou gagn nou rezon, nou mision dan dunya, nou gagn nou model, apre ki nou gagne ankor pou nou fer sa mision la, dir mwa? Hein? Liv. Samem ki dan Jumma, mo dir, nou mousalman, nou ankor pe dir, nou, nou liv inn res insanze. Savedir Koran, li pa'nn modifie. Koran inn modifie, sa li ankor parey kouma ti desann? Kifer, kifer li ankor, li pa'nn modifie? Ki pou fer avek sa? Ki pou fer? Kifer li'nn res intak? Ki pou fer? Hein? Li'nn res intak Koran la, pou nou dir dan Jumma, nou ekrir lor lagazet, nou Koran inn res intak, oubien parski nou pa pou kapav dir kot Allah subhanahu wa ta'ala ki bann dimoun inn interfer dan Koran, zot sanz Koran parey kouma bann Yahoud ek bann Nasara inn sanz zot liv. Allah inn pran responsabilite pou prezerv Koran, e sa Koran la pou servi kom prev pou nou, zour Qiyama, oubien kont nou. Sa Koran la pou servi kiete? Prev pou nou, oubien kont nou zour Qiyama, parski Allah subhanahu wa ta'ala inn dir dan Soura Baqara, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Dan lemwa de Ramadan, Koran inn desann. هدى للناس, kom enn gid pou dimoun. Savedir, zour Qiyama, inn donn nou enn liv. Aster, inn donn nou enn model ki pou explik nou liv la. Anplis, kouma zot kone, inn servi pli pir de zan pou fer sa inplemantasion de sa liv la sou sipervizion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla sa premie inplemantasion la? Kisannla? Lor ki bann premie dimoun inn inplemant Lislam? Lislam ki, setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki? Quraysh Makka. Ki ti halat Quraysh Makka avan Lislam vini? Avan Rasoul sallam anonse? Shirk, 360 idol. Zina. Ti ena bann pavion ki bann madam ti pe mete pou invit dimoun pou fer zina. Ti ena maryaz kot 15 dimoun marye ek enn sel madam. Maryaz, apel sa maryaz. Zouloum, lamazi, adorasion shaytan, adorasion pie, adorasion lakaz, adorasion djinn, adorasion malaika. Zot dir ki Allah ena bann zanfan. Dan Koran, li servi walad. Lemo walad isi, se pa garson. Quraysh Makka inn dir ki Allah ena zanfan, e zot ti pe mean kisannla, bann malaika se bann fi d'Allah. Bann malaika pou zot, sete bann fi d'Allah. Sa sete halat ki sa bann dimoun la ti pe viv. Apart zouloum ki ti pe fer lor dimoun, tou kiksoz ki pa bon ti ena dan sa sosiete de moushrik Quraysh Makka. Lor sa bann dimoun la ki'nn fer sa, inn inplemant Koran avek Sunna premie fwa. Rezilta ki ete? Ki rezilta? Kan inn inplemant Koran lor bann la. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Bann ki'nn swiv, Allah inn satisfer zot kan zot ankor pe marse dan dunya. E bann ki'nn kontigne res dan zot legarman, me zot osi, zot halat inn klarifie dan Koran. Right la. Savedir kan inn fer premie inplemantasion din al-Islam sou sipervizion de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn fer sa lor kisannla? lor mouchrike Quraysh, Makka. Rezilta de sa premie inplemantasion la, radiyallahu anhum wa radu an, Allah inn satisfe avek zot. Zot kone kifer inn servi pli pir de sosiete pou zame personn pa vini pa dir, nou pa pou kapav swiv Lislam, parski, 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 parski. Non, inn servi li dan enn sosiete ki pli pir pou personn pa vinn dir ki li pa pou kapav inplemant Lislam. Sa kler? Dan Moris, nou tou kone ki pena sharia, pa vre? Me selman kikenn fors nou pou pran haram, larzan haram, kikenn fors nou pou manz haram, kikenn fors nou pou abiy haram, kikenn fors nou pou mont lakaz haram, kikenn fors nou pou kokin dimoun, kikenn fors nou pou fer zouloum lor nou madam, kikenn fors nou pou nou fer zouloum lor nou misie, kikenn fors nou pou nou pa fer swalat, anpes nou fer swalat, kikenn fors nou pou nou pa swiv sunna dan nou labiyman, dan nou figir, dan nou linz, non. Kikenn anpes nou gard roza? Non. Anpes nou fer swalat? Non. Anpes nou donn zakat? Non. Anpes nou al fer hajj? Non. Anpes nou fer oumra? Non. Fors nou pou manz haram? Non. Fors nou pou manz bann zanimo ki haram? Non. Fors nou pou touy dimoun? Non. Fors nou pou nou met fos sarz lor bann madam mousalmann? Non. E lerla, explik mwa enn kou ki sa sitiasion la inn kout la. Ah, nou mousalmann, noumem nou, nou pa oule. E kouma mo ti dir dan Jumma isi, nou ti panse kan nou pou al kot Allah, pou ena enn box spesial, enn lasam spesial pou bann Morisien e bann mousalmann ki viv dan pei ki pena sharia, lerla Allah pou dir, ah bon, savedir pa ti ena sharia, ale, ok. Udkhuluha khalidin, rant dan jannat. Koumsa sa pou ete? Non. Li pa pou koumsa, bann frer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, inn anvway nou lor later, inn donn nou nou mision, inn donn nou le semin ki amenn nou ver nou mision, se al-Islam, al-Sharia, inn donn nou enn liv kom referans, Koran avek Sunna, inn donn nou enn profeser ki meyer profeser de bann profeser ki inn viv lor later, inn ansegn nou tou sitiasion dan nou lavi. Ki lansegnman? Answit, inn inplemant sa lor enn pli pir de sosiete, kot si sa sosiete la inn vinn dimoun, be bann lezot sosiete pa pou ena eskiz zour Qiyama pou dir nou pa'nn kapav swiv Lislam. Mo abitie donn sa lexanp la, si enn dimoun li dekouver medsinn kanser. Zot kone dan kanser, ena kat nivo kanser. Setadir staz 1, staz 2, staz 3 ek staz 4. Mwa, mo dir, mo vini, mo dir, mo ena enn medsinn, mo dekouver medsinn kanser. Lor ki staz mo pou al esey sa medsinn kanser la? Ki zot dir? Staz 1 vedir selil kansere la, li pa ankor sorti la, li pa pe defons bann selil lapo. Li la mem la. Staz 2 vedir li'nn sorti, me selman li pa ankor expand. Staz 3 vedir li'nn atak bann sertin organn otour li. Staz 4 vedir li'nn fann antie lekor. Nou'nn gagn medsinn kanser, lor kisannla nou pou al fer premie lexperyans? Lor 4. Kifer? Parski si 4 li pou marse, savedir 3, 2 avek 1, li pli fasil. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalla, walillahi al-mathalul a'la, san okenn konparezon ant sa lexanp la avek Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalul a'la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, inn fer sa inplemantasion de sa Koran la, lor bann pli pir dimoun ki'nn existe. Se pou sa ki bann Arab, zot konn tre bien, nou ti ot dan dounia, avek ki zafer nou ti ot dan dounia? Kan nou ti inplemant? Ki zafer? Lislam. Kouma ti Lislam ki ariv an Arab? Me zot retourn dan sa leta d'ignorans, de jahiliya avan Lislam. Ki ou pe gagn, azordi bann mousalmann, zot pe trouv bet ki, kouma dir, pou mont 10 sinema dan Madina, par exanp, e dan lokal, nou ena bann anplwaye ki pran lapey laba, pe vinn defann sa. Non, ki ou pe res ebete, ki inn fer amenn enn parti mizik, mizisien, koreen, avek so fasad, avek so lindesans dan so sante ek so danse, ki bann 2000 tifi mousalmann inn al atann lor airport depi 7 er gramatin, sipa 8 er gramatin, ziska ki parti, lekip koreen la pou rantre 4 er, sipa 5 er. Eski azordi bann mousalmann pe revolte parski leprins pe dir li pou ouver 10 sinema dan Madina? Be Arab sa, enn Arab, li Arab san Lislam, se jahiliya. Samem ki Omar radiyallahu anhu dir, "Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islam, wa idha ibtaghayna al-izzata bi ghayri al-Islam, adhallana Allah." Sa parol ki zot tou kone ki Omar radiyallahu anhu dir, ki nou, nou enn kominote, Allah inn onor nou avek ki zafer? Al-Islam. si nou rod loner ek pwisans dan enn lot fason apar Islam, Allah pou dezonor nou. Me setadir, se kler seki pe arive. Me selman, seki grav pou nou dan nou pei, li pou rann so kont laba, li lor later wahi, li pe met lamizik, li pe met tou kalite kiksoz, li fini tir isqat al-wilaya, li mahram pa bizin, tifi kan gagn 18 an, gagn drwa res enn kote, li pa bizin permision so mama, so papa pou li vwayaze andeor. Tousala pe arive dan pei la, dan Dubai, bann la pe vann lalkol, pe vann tou zafer, zot pe fer tousala, sa laba. Nou isi, Morisien, enn dimoun kapav dir mwa, ki nou problem? Nou, nou problem isi, kan nou trouv bann dimoun mont lor mimbar, vinn defann sa gouvernman la. La, li vinn grav. E li vinn pli grav kan dimoun asize ekoute. E li vinn pli grav kan bann dimoun donn larzan pou mont masjid, pou vinn defann lerwa entel oubien entel. Sa, li vinn pli grav ankor, parski, enn, nou deza pe fer divizion, set fwa si, pa zis divizion ki nou pe fer, nou pe kosionn. Dimoun la ti fer isi mem sa. Kosionn bann opreser. Inn explike, pa gagn drwa. Listwar de Imam Ahmad, enn tayer ki ti pe koud linz pou sa ansarz, kalif de so lepok, ti pe fer zouloum lor dimoun. Li ti enn moujrim. Li pe dimann Imam Ahmad kestion, "O Imam Ahmad, be eski kan mo pe koud linz pou li, mo apel sa mo pe siport li?" Ou sa, li dir, "Non, pa apel sa to pe siport li, apel to osi moujrim." Li dir, "Siporte la, kisannla sa? Selwi ki pe vann zegwi ar twa. Selwi ki pe donn twa difil avek zegwi, li apel li pe siport sa bann opreser la. Selwi ki pe koud linz pou zot, pa apel sa li pe siport bann opreser, non, apel li osi moujrim." Sa se seki Imam Ahmad inn dir. Alor sa li grav, ki o moman, e deziem foste ki pe propaze pou defann anplwayer, zot kone ki foste, pe dir, be kan enn dimoun fer ibadat kot darga, li pli grav ki enn dimoun li ekout lamizik. Wi, non? Wi, normal. Normal, vremem sa. Si enn dimoun kot mwa, mo enn mousalman, li pe demann dwa avek bann ki dan barzakh, inn kit dounia, inn ale, e enn mousalman pe ekout lamizik, ki pli grav? Hein? Demann dwa avek enn lot apar Allah. Me sa la pa enn mousalman ki pe ekout lamizik. Selwi ki reprezant sharia divan Allah, li reprezant inplemantasion sharia, se li ki pe sanz dan so sistem de divertisman kiksoz haram. Li parey sa? Mo anvi kone kisannla ki, kot inn aprann pou enn dimoun vinn dir bann lamas mizilman dan Moris ki kan enn dimoun pe bwar lalkol, li pa pli grav ki enn dimoun fer shirk, definitivman. 100% sa kiksoz la. Enn dimoun bwar lalkol, li mwin grav ki enn dimoun fer shirk. Non, enn dimoun li dan sistem de gouverne, dan so sistem de komers, li tir enn permi kot vann lalkol, sa parey avek sa dimoun ki bwar lalkol? Non, zot, li parey. Lot kote la, ki linn fer la? Linn legaliz lavant de lalkol dan so sistem de komers. Be sistem komers de enn gouvernman, li gouverne par Koran avek Sunna. Kot ena mizilman laba, mo pe dir. Be sa kalite explikasion la pe fer. Samem ki sa kozri yer, Sheikh Imtiaz ti fer dan Al-Mizan osi, swiv avegleman, ki bann mousalman, mo redir, ki pe aksepte ekout sa kalite explikasion la, donn larzan dan sa bann kalite plas la, e mont sa kalite masjid pou vinn defann bann anplwaye ki pe sanz sharia. Non, li pa pe ekout lamizik li, li pe fer lamas mizilman ekout lamizik dan so sistem de divertisman. Parey kouma li pe vann lalkol, li pa parey avek dimoun ki aste lalkol, ou sa enn laboutik ki vann lalkol, non. Li, antan ki gouvernman, li responsab pou donn permi pou vann lalkol, setadir li legaliz lavant de lalkol dan so sistem komers, mem avek so labous li dir lalkol haram. Mem avek so labous li dir lalkol haram. Zame li parey avek enn dimoun ki bwar lalkol. Me azordi, dan nou ti Moris, sa kalite lansegnman la osi pe done. Alor, se pou sa ki nou bizin demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, li protez nou kont legarman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala Jalla Jalaluhu, li gid nou ver Sirat al-Mustaqim, e ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou iman. Prezerv nou iman. Parski prezerv nou iman ziska nou mor, se rezon nou mision. Nou'nn explike ki kan enn dimoun pe al fer namaz janaza, mo pou terminn lor la. Kan nou fer namaz janaza, ki nou lir dan namaz janaza? Kifer nou fer namaz janaza? Kifer? Kifer nou fer namaz janaza pou enn mousalman? Kifer? Kifer? Kifer nou, pou nou demann pardon. Pou nou demann pardon pou sa frer oubien sa ser mousalmann la. Se pou sa ki fer namaz janaza, namaz janaza, se enn metod institie par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou demann pardon pou sa dimoun ki mor la. Dakor la? E li parmi bann drwa de enn mizilman lor enn lot mizilman. Ki drwa? Haqqul muslim alal muslim sitt. Ena sis drwa ki enn mizilman ena lor enn lot mizilman, ki kan li mor, li swiv so janaza. Aster ekoute kan nou al fer namaz janaza pou sa dimoun la ki nou lir. Right? Nou fer enn revizion. Allahumma ghfir, anfin, Allahu Akbar, Soura Fatiha, oubien dan ena mazhab, dir Subhanaka Allahumma, answit Allahu Akbar, nou lir Daroud, answit trwaziem Allahu Akbar, ki nou dir? Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Right la? O Allah, wa saghirina wa kabirina, kat kiksoz. O Allah, pardonn bann vivan e bann mor. Ena bann vivan osi ladan la. Pardonn bann prezan, bann absan. Kisannla bann prezan, bann absan? Vivan, mor? Vivan. Dhakarina, unthana. Vivan, mor? Vivan. Saghirina, kabirina, ki ete? Vivan, mor? Vivan. Answit nou dir, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-Islam. Selwi ki to pe gard nou vivan parmi nou, gard li lor al-Islam. Wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Selwi ki to donn lamor parmi nou, donn li lamor lor iman. Parski si dimoun la inn mor lor iman, so mision inn akonpli, li kapav ena missing marks. Li kapav ena ki ete? Li kapav ena bann marks ki missing. Li kapav ena kestion li mal reponn. Li kapav ena kestion li bliye reponn. Me selman, enn fwa ki li mor, e so iman avek li, savedir, an grosso modo, li pas so lexame. Par kont, lekontrer, enn lot dimoun, li, li'nn reponn 49 kestion lor 50 dan dounia, li'nn rat sa kestion. Kan li'nn mor, li'nn perdi iman. Li'nn demann dwa avek enn lot apart Allah. Li'nn aksepte enn sistem apart sistem Allah. Li'nn adopte enn pret ek enn mwann kom so Rab. Kan pret la pe dir haram, li dir haram. Kan pret la dir halal, li vinn haram, li dir, li aksepte. Kan pret la fer haram vinn halal, li aksepte. Savedir li pe sanz sharia ki Allah inn done. Kan li aksepte sa antan ki lamas, savedir li'nn fer ibadat pou sa sef la. Kan li'nn fer ibadat pou sa alim la oubien sa sef la, li perdi so iman. Kan li perdi so iman, so 49 kestion ki li'nn bien reponn, pa pou servi li dan axirat parski li'nn perdi iman. Alor, esey imazine ki dan namaz janaza, ki nou al dimann pardon pou sa dimoun ki mor la, mazorite dwa ki ena ladan pou bann dimoun ki vivan. E dwa ki pli inportan ladan, selwi ki to pe gard vivan. O Allah, gard li avek Islam, selwi ki to pe donn lamor, donn li lamor avek iman, oubien ena riwayat dan Ibn Majah, selwi ki to pe gard vivan, gard li avek iman, selwi ki to pe donn lamor, donn li lamor avek Islam. E si sa dimoun la, nou dimann Allah ki nou vinn parmi sa, e tou bann mousalman vinn parmi sa bann dimoun la, ki kan nou pe mor, mo kalima ankor vivan, mo kalima vivan, li pa'nn kase sa kalima la. Mo pe mor avek mo iman. Wi, ena mankman dan bann kestioner ki mo'nn reponn. Ena bann kestion mo'nn rate. Ena bann kestion mo'nn mal reponn. Ena bann dezobeisans mo'nn fer, me selman kan mo'nn kit dounia, mo iman avek mwa. Enn fwa ki mo iman avek mwa, an grosso modo, mo'nn pas mo lexame, apre mo pou rann kont pou bann mankman. Par kont, lekontrer, mem mo reponn 49 kestion dan dounia bien, me mo'nn perdi mo iman, sa 49 kestion la tou, li void, walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Si li fer shirk, tou aksion pou rezete. Wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Selwi ki fer shirk, jannat vinn haram lor li. Alor, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki Allah gard nou avek iman e nou desandans avek iman. Nou desandans. Ibrahim alayhis salam inn fer dwa. Yaqub alayhis salam inn fer dwa. Samem traka ki zot inn gagne. Ki traka Yaqub alayhis salam inn gagne kan li pe mor? Ibrahim alayhis salam inn gagne kan li pe mor. Ki traka? Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya baniya, inna Allaha astafa lakumud din, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim ek Yaqub, ki traka zot pe dir? Ki zot pe dir zot zanfan? O zanfan, Allah inn swazir Lislam pou zot. Pa mor exsepte antan ki enn Muslim. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-mawt idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Sa enn kou la kan Yaqub osi vini, li redimann so zanfan, ki ibadat zot pou fer apre mwa? Bann na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, Ismail wa Ishaq, nou pou fer ibadat pou Ibrahim, Ismail alayhis salam, seki li ti fer ibadat so Rab, mem Rab nou pou fer ibadat, savedir nou pou mor mousalman. E sa lot ki mor antan ki mousalman la, tou le vandredi zot tann li, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Pa les lamor trap zot, exsepte ki zot mouslim. Enn fwa ki nou mor, nou mouslim, inshallah, par rahmat Allah, nou bann letap dan axirat, li pou mwin difisil ki enn dimoun ki'nn perdi so iman, li'nn fini fail so lexame. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعينا دامعة ولسانا ذاكرا ودعاء يستجاب له يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.